Vasistaya Buddhaya Bhagavate Tadiyata Om Vishuddhaya Vishuddhaya Asama Sama Samanta Vabasas Paranagati Kahana Sobhava Vishuddhi Abhisinchatu Mam Sugata Varabachana Amerita Abhisekai Mahamantra Padai Ahara Ahara Ayu Samdarani Sodaya Sodaya Gagana Vishuddhi Usnisa Vijaya Vishuddhi Sahasra Rasmi Samchodite Sarva Tathagata Avalokani Satparamita Paripurani Sarva Tathagata Mati Dasa Bhumi Pratistite Sarva Tathagata Hridaya Adhisthana Adhisthita Mahamudre Vajrakaya Samhatana Vishuddhi Sarva Varana Apaya Durgati Parivishuddhi Pratinirvataya Ayushuddhi Samaya Adhisthite Mani Mani Mahamani Tatata Bhuta Koti Parishuddhi Visputa Buddhi Shuddhi Jaya Jaya Vijaya Vijaya Smara Smara Sarva Buddha Adhisthita Shuddhi Vajri Vajra Gabe Vajram Bhavatu Mama Sariram Sarva Sattvanam Cakaya Parivishuddhi Sarva Gati Parishuddhi Sarva Tathagata Sinjame Sama Swasayanto Sarva Tathagata Sama Swasa Adhisthite Buddhiya Buddhiya Vibhudiya Vibhudiya Bodhaya Bodhaya Vibodhaya Vibodhaya Samanta Parishuddhi Sarva Tathagata Hridaya Adhisthana Adhisthita Mahamudre Swaha. Namo Bhagavate Trilokiya Prativisistaya Buddhaya Bhagavate Tadiyata Om Vishuddhaya Vishuddhaya Asama Sama Samanta Vabasas Paranagati Kahana Sobhava Vishuddhi Abhisinchatu Mam Sugata Varabachana Amerita Abhisekai Mahamantra Padai Ahara Ahara Ayu Samdarani Sodaya Sodaya Gagana Vishuddhi Usnisa Vijaya Vishuddhi Sahasra Rasmi Samchodite Sarva Tathagata Avalokani Satparamita Paripurani Sarva Tathagata Mati Dasa Bhumi Pratistite Sarva Tathagata Hridaya Adhisthana Adhisthita Mahamudre Vajrakaya Samhatana Vishuddhi Sarva Varana Apaya Durgati Parivishuddhi Pratinirvataya Ayushuddhi Samaya Adhisthite Mani Mani Mahamani Tatata Bhuta Koti Parishuddhi Visputa Buddhi Shuddhi Jaya Jaya Vijaya Vijaya Smara Smara Sarva Buddha Adhisthita Shuddhi Vajri Vajra Gabe Vajram Bhavatu Mama Sariram Sarva Sattvanam Cakaya Parivishuddhi Sarva Gati Parishuddhi Sarva Tathagata Sinjame Sama Swasayanto Sarva Tathagata Sama Swasa Adhisthite Buddhiya Buddhiya Vibhudiya Vibhudiya Bodhaya Bodhaya Vibodhaya Vibodhaya Samanta Parishuddhi Sarva Tathagata Hridaya Adhisthana Adhisthita Mahamudre Swaha. Visistaya Buddhaya Bhagavate Tadiyata Om Vishuddhaya Vishuddhaya Asama Sama Samanta Vabasas Paranagati Kahana Sobhava Vishuddhi Abhisinchatu Mam Sugata Varavachana Amerita Abhisekai Mahamantra Padai Ahara Ahara Ayu Samdarani Sodaya Sodaya Gagana Vishuddhi Usnisa Vijaya Vishuddhi Sahasra Rasmi Samchodite Sarva Tathagata Avalokani Satparamita Paripurani Sarva Tathagata Mati Dasa Bhumi Pratistite Sarva Tathagata Hridaya Adhisthana Distita Mahamudre Vajrakaya Samhatana Vishuddhi Sarva Varana Apaya Durgati Parivishuddhi Pratinirvataya Ayushuddhi Samaya Adhisthite Mani Mani Mahamani Tatata Buddha Koti Parishuddhi Visputa Buddhi Shuddhi Jaya Jaya Vijaya Vijaya Smara Smara Sarva Buddha Adhisthita Shuddhi Vajri Vajra Gabe Vajram Bhavatu Mama Sariram sarva sattvanam cakaya parivishuddhi sarva gati parishuddhi sarva tathagata sinjame sama swasayanto sarva tathagata sama swasa adhisthite buddhiya buddhiya vibhudiya vibhudiya bodhaya bodhaya vibodhaya vibodhaya samanta parishuddhi sarva tathagata hridaya adhisthana distita mahamudre swaha.